ɖeka koe nye agbe. Míeva gbɔwò kpakple míaƒe dziwo, elabena agbetikɔ ye le mía ŋu le wò ŋutia. Eye abe Petro ene la, míegblɔ be, Afi kae míayi? Wò gbɔe agbenyawo le. Míete va gbɔwò kpakple míaƒe dziwo. Míaƒe dziwo le ʋuʋu, Yesu, be míano tsi. Na mí tsia ne míano eye míaɖi ƒo. Ɖi ƒo na mí kpakple wò dɔmenyonyo le ŋutia. Ɖi ƒo na mí, Fofo, elabe wò ɖeka koe nye Mawu si nyoa dɔme. Nublanuikpɔkpɔ kpakple amenuveve le gbɔwò, le esia ta míeva ɖo. Fofo, míeda akpe na wò, elabena ègblɔ le wò nya me bena ne míete gogo va mía gbɔwò la, nàtsɔ mí aƒu gbe. Míeva. Ƒo nu na mí be ne míase, míase wò nyawo, eye wò nyawo naɖi ƒo na mí. Ve mía nu bena wò nyawo nete do go le míaƒe nuyiwo me, eye na mí to senuwo be míasee. Eye ale yi ke wogblɔe ɖi bena nèdɔ wò nyawo bena wòava yɔ dɔ ɖe mía nu la, wò nya neyɔ dɔ mí le ŋdi ya. Le Yesu Kristo be ŋkɔ me, míebla vɔ̃ɖitɔ la be dɔwɔna ɖe sia ɖe le mía dome. Eye míeɖe gbeƒã be Yesu Kristo ye nye Fia, eye ɖu dzi tso mavɔ me yi ɖe mavɔ me. Amen. Mina míanɔ anyi. Woyra mí geɖe le ŋdia. Woyra mí geɖe. Amen. Meka ɖe edzi be mía dometɔ ɖe sia ɖe Mawu fɔ mí ɖe tsitre le ŋdi ya eye míada akpe nɛ. Míatsɔ kafukafuwo katã yi ke dze nɛ atsɔ nɛ elabena míegale agbagbewo dome. Amen. Eye le ŋdi ya la, mɔnukpɔkpɔa gasu mía si bena mía awɔ nya ŋuti dɔ. Ke medo gbe ɖa bena ɣeyiɣi sue yiwo ke mía awɔ ɖe du la anɔ nya me la, medo gbe ɖa be Mawu neʋu to na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Mawu ƒe amenuveve nenɔ anyi kpakple mí bena enya yi ke nyi agbea neɖe vi na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Amen. Amen. Mabe nye tanya le ŋdi ya la, nye gbedeasi nya yi ke Mawu tsɔ de edidi nam na mía dometɔ ɖe sia ɖe la ye nyi agbebolo la. Agbebolo la. Nɔviwo, Yesu nɔ Galilea, Galilea ƒu si nye Tiberiad ƒu la godo gbe ɖeka eye ameha gã aɖe dze eyome. Ke mele Yohanes ƒe agbalẽ ta adelia xlẽm na mi ema. Biblia bena le kpukpui atɔ̃lia mea, Biblia le gbɔgblɔm be, Azɔ esi Yesu wu eƒe mo dzi eye wòkpɔ bena ameha gã aɖe gbɔna ɖe ye gbɔ la, egblɔ na Filipo bena, Afi ka míaƒle abolo le bena ame siawo naɖu mahã? Ke egblɔ esia be wòadoe akpɔ, elabena eya ŋutɔ nya nu si wɔ ge wòala. Filipo ɖo ɖo nɛ bena, Abolo denario alafa eve hã mele wo nu de ge bena wo dome ɖe sia ɖe naxɔ via ɖe o. Eƒe nusrɔ̃lawo dometɔ ɖeka, Andrea, Simon Petro nɔvi la, gblɔ nɛ bena, Ɖekakpui ɖe le afii, eƒe eye lubolo atɔ̃ kple tɔmelã meme eve le esi, gake nu ka wònye na ame geɖe siawo mahã? Yesu gblɔ bena, Mina amewo nabɔbɔ nɔ anyi. Ke gbe, ke gbemumu geɖe le afima, eye ŋutsu siwo ƒe xexlẽme nu anɔ 5000 la bɔbɔ nɔ anyi. Eye Yesu tsɔ aboloa heda akpe le wo ta, eye wòtsɔ wo na ame siwo le anyinɔƒe. Nenema ke hã wòna tɔmelã memeewo geɖe ale si nu dim wole. Ke esi woɖi ƒo la, egblɔ na eƒe nusrɔ̃lawo bena, Miƒo kakɛ siwo susɔ la nu ƒu, bena naneke negagblẽ o. Amen. Nɔviwo, mele gbɔgblɔm bena nye gbedeasi la be tanya le ŋdi yae nye agbebolo, agbebolo la. Míele kpɔkpɔm le afia bena Yesu Kristo nɔ yebe dɔ di kpakple yebe nusrɔ̃lawo eye abe kokoko ene la, ameha gã aɖe Ame, ameha gã aɖe kplɔe ɖo eye wòle edɔ wɔm le wo dome eye wòle nu fiam wo. Vɔ gake Yesu Kristo yi ke míekpɔnɛ bena le yebe dɔ, yebe azɔlime, ame be nyenye alo, alo ame be hiahiã le vevie nɛ. Míele kpɔkpɔm bena ele gbɔgblɔm na, ele biabiam ebe nusrɔ̃lawo bena ɖe, ame yawo ɖe, ɖe fi kae míakpɔ abolo? Ɖe míate ŋu akpɔ abolo atsɔ anyi woa? Eye ebe nusrɔ̃lawo le eti ɖom nɛ be, O, ame gbogbo yawo ɖe, ɖekee míawɔ? Fi kae míele abolo kpɔ ge le eye míatsɔ anyi ame yawo? Vɔ gake Biblia le toto na mí bena eya ŋutɔ nya nu si ke wɔ ge wòle. Ebia wo tsɔ do wo kpɔ ko. Eye míekpɔ be esi ke wòyi edzi la, Biblia be ebe nusrɔ̃lawo to, ebe nusrɔ̃la dometɔ ɖeka to nɛ bena, Ɖekakpui aɖe li yi ke abolo alo lubolo adre kpakple akpavi meme ame eve le esi. Eye Biblia be etsɔe eye wòda akpe ɖe eta eye wòmee na wo. Eye ame 500 sɔŋ, ŋutsu ɖeɖe 500 sɔŋ woɖui. Eye Biblia be nuka? Eɖi ƒo na wo. 300, 300, 300 woɖui eye wòɖi ƒo na wo. Le nu siawo megbe la, fi yi ke medi be maɖo le nye nya me la ye nyi bena, le nu siawo megbe la, míakpɔ le kpukpui blaeve-vɔ-enelia me. Wobe le esia megbe, le kpukpui blaeve-vɔ-evelia gblɔ be, esi enu ke, enumɔwo megbe la, esi nu ke la, eye ameha la le tsitre le eƒu la ƒe go keme dzi la, wokpɔ bena ʋu bubu aɖeke megale afi ma o negbe ɖeka ko, eye bena Yesu meɖo ʋua kple eƒe nusrɔ̃lawo o, ke boŋ eƒe nusrɔ̃lawo ɖeɖe koe yi. Eye eʋu bubuawo tso Tiberia va ɖo afi si medidi tso teƒe si woɖu abolo si ta Aƒetɔ la da akpe le la gbɔ o. Azɔ esi ameha la kpɔ bena Yesu alo eƒe nusrɔ̃lawo mele afi ma o la, woawo ŋutɔwo ɖo ʋuwo me eye wova Kapernaum hele Yesu dim. Biblia be le numɔwo megbe la, Kristo do na eƒe nusrɔ̃lawo bena wonedze ŋkɔ na ye eye eŋutɔ kpɔ amehawo gbɔ be wode nyuie, eɖo wo ɖo ɖa. Eye emawo megbe la, ne míexlẽ le kpukpui yiwo ke kplɔ eyiwo ke mexlẽ va yi ɖaa tsã va yi mea, Yesu Kristo ezɔ aƒu dzi heyi eƒe nusrɔ̃lawo gbɔ. Le ema megbe la, enugba ke, eye ameha yi ke ɖu abolo yi ke Yesu Kristo wɔ na wo la, wogava le Yesu dim eye wokpɔ be o be enu kea womegakpɔe o, womegakpɔe le tɔ etoa to elabe etoa to ye wonɔ. Womegakpɔe le afi ma o eye wodze edidi gɔme eye womekpɔ eŋu yi ke mee wòɖo o. Woa ŋutɔwo wɔ tiatia bena yewoa Woa ŋutɔ wɔ tiatia be yewoadi eyome mɔ. Eye míele kpɔkpɔm le kpukpui atɔ̃, e, blaeve vɔ atɔ̃lia me be, Eye esi wokpɔe le ƒua godo la, wogblɔ nɛ bena, Rabi, ɣekaɣi nèva afisia? Yesu ɖo na wo Eye wogblɔ bena, Vavã, eye wògblɔ bena, Vavã, vavã, mele egblɔm na mi bena, miele diem, menye bena miekpɔ dzesi o, ke boŋ bena mieɖu abolo aɖe, mieɖu aboloawo ƒe eɖe eye mieɖi ƒo. Midze agbagba menye ɖe nuɖuɖu si gblẽna ta o, ke boŋ ɖe nuɖuɖu si anɔ anyi hena agbe mavɔ la ta, esi Amegbetɔvi la lana mi, elabena nenem me la nu Mawu Fofo la de dzesi. Amen. Biblia bena wova ke ɖe Yesu Kristo ŋuti asɔ le etɔa godo. Eye wole biabiam be, ne wole biabiam, wole Yesu biam be, Rabi, Aƒetɔ, leke nèwɔ, afi kae, fi kae, leke nèwɔ va, va do ɖe afi sia o? Ɣekaɣie nèva do ɖe afi sia o? Yesu Kristo kpɔ wo dũu be, Miawo ya miele diem mebena miekpɔ dzesi yi ke mewɔ o, vɔ gake elabena mieɖu abolo eye mieɖi ƒo. Nu si ke ta miele diem ɖoa, menyi bena dzesi yi ke mewɔ na mi miekpɔ kple miabe ŋkuwo ye o, vɔ gake abolo yi ke mieɖu eye mieɖi ƒo la ye ŋutie mile diem ɖo. Yesu Kristo le gbɔgblɔm na wo bena, Midze agbagba, midze agbagba, menye le abolo, menye ɖe nuɖuɖu si gblẽna la o, ke boŋ ɖe nuɖuɖu si anɔ anyi hena agbe mavɔ. Ma, magaɖo ŋku edzi bena nye nya, nye tanya ŋdi yae nyi agbebolo la. Nɔviwo, afi sia afi yi ke agbe le, afi sia afi yi ke agbe, nu yi ke wogblɔ be wonyi, enyi agbe, ete le elã kpa dzi alo atikutsetse alo egbe, egbewo ƒe akpa dzi la, afi sia afi yi ke agbe li ko la, ehiã be fi, nuka, nuka nenɔ afi ma? Nuɖuɖu ɖo la nɔ afi ma. Afi sia afi yi ke agbe hiã le ko la, nuɖuɖu ɖo la nɔ afi ma. Nu ka tae nuɖuɖu nuɖuɖu hiã loo? Nu ka tae nuɖuɖu hiã na agbe ɖo? Míakpɔ be nuɖuɖu hiã na agbe be titi alo agbe be didi ɖe edzi. Ne nuɖuɖu meli o la, agbe mate ŋu ati ɖe edzi o. Ne ame aɖe mele nu ɖum o la, amea mate ŋu anɔ agbe ati o. Ne wodzi ɖevi ɖe, dzesi gbãtɔ yi ke woatsɔ anya bena ɖevia le sesĩe nye nuka? Míanɔ Ne wodzi ɖevia eye wodzi la nya bena ɖevia le sesẽa, nu kae wotsɔna nɛ o? Wogblɔna be nuka? Ɖɔkitawo gblɔna be nuka? Wonelé ano de nume nɛ alo? Ne ɖevia te le alo ano lém nyuie ɖea, wogblɔna be nuka? Ele sesĩe. Ne ɖevia le enu ɖum, le ano nom nyuiea, egɔme nyi bena ɖevi ma ele sesĩe eye edzi dzɔa ame sia ame. Ke ɖevi ɖe yi ke gbe nuɖuɖu ɖe, ɖevi ɖe yi ke mele nu ɖum oa, ke enyina tamebubu, tamesusu na ame sia ame. Le atiwo ƒe akpa dzi, le lãwo ƒe akpa dzi la, hafi ne agbe ne wòatsi ɖe edzi, hafi ne agbe ne wòadidi, hafi ne agbe ne wòate ŋu ali ke anɔ anyi la, ehiã be nuɖuɖu nenɔ anyi. Le eya ta eyi ke Mawu wɔ amegbetɔa, etsɔe da ɖe nuka? Abɔ me. Eye wòtsɔ nuka? Atikutsetsewo kpakple elãwo na wo be wòanyi nuka? Nuɖuɖu. Eye wòada gbe le wo ŋuti. Le esia ta agbe hiã. Ne agbe nanɔ anyi la, ehiã bena nuɖuɖu ne wòanɔ anyi. Míase egɔme nuka ŋutie ame yiwo katã woɖu abolo la, wogale Yesu Kristo dim. Wogale Yesu Kristo dim be yewoagawɔ nu ka? Yewoagaɖu aboloa. Elabena ehiã ne ŋutilãme be nu ka? Be agbe. A, nuɖuɖua ehiã na dzedzi, agbe be dzedzi, dzedzinyenye alo agbe be dedienyenye. Ne agbe, ame ɖe anɔ agbe, anɔ lãmesẽ me. Ne gba nyi ati kpa dzi alo elã kpa dzi o la, ehiã be nuɖuɖu ne woa na anyi. Ne míekpɔ atiwo la, ati yiwo ke le tɔʋu to alo wole anyigba yiwo anyigba yi dzi nunyiame le na wo la, miakpɔ be atia nɔna nyuie eye wòtsea ku nyuie. Ke míekpɔ be ko ɖe afie na nu yi ke agbe le, nu yi me ke agbe le, hafi ne wòanɔ dedie, hafi ne wòadi ɖe edzi, wòanɔ anyi ɖaa, ele bena nuɖuɖu wòakpɔ nuɖuɖu, wòakpɔ nuɖuɖu. Eye nu yi ke míegblɔ, míeyɔ be abolo la, míase egɔme ko bena enyi nuɖuɖu, agbe be hiahiã, agbe, nu yi ke hiã ne agbe ne wòanɔ anyi, nu yi ke hiã ne agbe ne wòadze edzi, nu yi ke hiã ne agbe nate ŋu nɔ anyi le dedienɔnɔ me, edɔléle mava ava ava ɖe agbea dzo o, alo naneke mava ava na be agbea mati ɖe edzi oa, nuɖuɖu ele vevie. Eye míele kpɔkpɔm bena le esia tae ameha yiwo ke kplɔ Yesu ɖoa, eyime ke Yesu wɔ nuku ma, wokplɔe na wo ɖokuiwo be, Ah, ke ne anyi nenema ɖe, ekema yewo ya yewobe kuxiwo katã ekpɔ ŋuɖoɖo le meka gbɔ? Yesu gbɔe. Ekpɔ ŋuɖoɖo le Yesu gbɔ elabena le miniti ɖeka me la, ewɔ abolo na ameka? Ame akpe atɔ̃ eye woɖui. Eye wowɔ nuka? Biblia be wowɔ nuka? Woɖi ƒo. Woɖi ƒo. Le esia ta eƒo ma yi ke woɖi le ŋutilã me la, eva zu nuka? Woabe didi, Yesu Kristo be didi yi ke le woa mea, etrɔ va zu didi ma be nu, e, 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 Français be objectif alo ŋtaɖonu yi ke le didia si na woa, enyi nuka? Woaɖi ƒo. woaɖi ƒo. Woabe hiahiãwoa, ne wòakpɔ e, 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 enu ya, ne wòakpɔ e, woa, woa, woakpɔ dzide, dzideƒo alo satisfaction le woabe hiahiãwo me. Ye va nyi woabe didiwo be ŋtaɖodzinu. Aleke míele Yesu dim ɖo? Alo nu ka tae nye kpakple wò míele Yesu dim ɖo? Nu kae nye míabe didi vevie eyime ke míete va Yesu gbɔ? Nu kae nye míabe dzi be didi? Nu kae nye míabe tamesusuwo be didi? Nu kae nye míabe ememe be ame be didi eyime ke míekplɔ Yesu ɖo? Yesu kpɔ wo gblɔ na wo bena, Miawo ya miele diem, menye be miekpɔ dzesi o. Menye be miekpɔ dzesi yi ke mewɔ ye ŋutie me miele dim ɖo o. Vɔ gake nu yi ke dzesia wɔ na mia, eye ŋuti ko miele diem ɖo. Ke Yesu dzi la to na wo bena ɖe dzesi yi ke yi wɔa ɖe me eɖo tamesusu aɖe yi ke womekpɔ o. Yesu Kristo le gbɔgblɔm na wo bena, Miele dim ne medze dzesi, menye be mikpɔ dzesi o. Dzesi yi ke yi wɔ, abolo yi ke yi wɔa, edzi la gblɔ nya ɖe na wo, vɔ gake womekpɔe o, elabe nuka woawoa ya be didie nyi be nuka yewobe hiahiãwoa, wonekpɔ nuka, wonekpɔ ŋuɖoɖo. Yewobe hiahiãwoa, wonekpɔ ŋuɖoɖo. Yewobe egbe, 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 yewo srɔ̃wo be hiahiãwo, yewo viwo be hiahiãwo, edɔme be nyawo, lãmesẽ be nyawo, esrɔ̃ɖeɖe be nyawo, e, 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 enyawo katã, anyigba ƒeƒle, atu aƒe, nye hã manɔ afi ɖe, nye hã amewo nedom dzesi. Edi be nuka? Wodi be nuka? Yesu nekpɔe gbɔ na yewo fifi lae, fifi lae. Le esia ta dzesi yi ke Yesu wɔ, abolo yi ke Yesu wɔ na wo la, womede dzesi, wome, woabe ŋku mekpɔ dzesia o. Vɔ gake eƒo yi ke woɖi la ta, esu na wo ya xoxo. Le esia ta wogava, wogawɔ nuka? Wogava be Yesu newɔ nuka? Negawɔ abolo ake. Nɔviwo, ele vevie bena míabe didiwo kpakple Yesu Kristo alo Mawu ƒe dzesi yi ke wòle wɔwɔm le míaƒe agbewo mea, míabe ŋkuwo nedo dzesi Mawu ƒe tameɖoɖo, Mawu ƒe susu yi ke le megbe dome na dzesiawo, be míado dzesi bena nu yi ke Mawu le wɔwɔmee ya, taɖodzinu ɖe tae. Tame, tame, tamesusu ɖe le Mawu ŋuti ne eve mía nu le go ya, ego ya me. Tameɖoɖo le Mawu ŋuti ne ɖe eƒe dɔmenyonyo fia le dɔyɔyɔ me. Tameɖoɖo ɖe le Mawu ŋuti ne ɖe eɖokui fia ɖe ego ɖe dzi le míaƒe agbewo mea. Míaƒe ŋkuwo ɖo la ʋu eye míabia Mawu bena ɖe Nu kae, dzesi kae nèdi be mado dzesi? Alo nu kae nèdi be mado dzesi? Nu kae nèdi be mado dzesi? Mawu ƒe dzesiwo le míaƒe agbe me la menye nuwuwu le woa ŋutɔ ɖokuiwo si o, alo Mawu mewɔna dzesi le ame aɖe ƒe agbe me, mewɔna nukunu tɔxɛ ɖe le ƒomewo ƒe agbe me bena emae ko ao. Ne ewɔ dzesi aɖe alo ewɔ nukunu aɖe la, ewɔe na tamesusu aɖe, ewɔe na tameɖoɖo aɖe bena wɔ nuka? Ne míatrɔ ɖe Yesu Ne míatrɔ ɖe meka ŋuti? Yesu ŋuti. Elabe Yesue nyi meka? Eyae nana agbe. Eye Yohanes tawo gblɔ etawo kpukpui wua mea, ebe meva be nuka? Nye alẽwo nekpɔ nuka? Agbe. Eye woa agbe le agbɔsɔsɔ me. Le esia ta, Kristo Yesu be tamesusu le ebe dzesiawo me la le míaƒe agbewo me, meɖe asi kpɔ blematɔ, le míaƒe agbewo me egbegbe. Gbe sia gbe gbe míaƒe agbewo nyi dzesi. Togbɔ be mímedo dzesi xɔ, mímekpɔnɛ kpakple míaƒe ŋkuwo be míada akpe o ɖa, gbe sia gbe gbe yi ke Mawu wɔ na mí la, enyi dzesi kpakple ŋkunu. Ne ɖe Mawu aʋu ŋku na mía, míakpɔ bena ɣeyiɣi sia ɣeyiɣi si ke me míetona abe Kristotɔ ene kpakple míaƒe ƒomewo, kpakple mía viwo, kpakple mía srɔ̃ la, wonyi nukunu yiwo ke Mawu wɔna. Eye gaɖomewoa, míedoa gbe ɖa eye Mawu wɔna nuka? Eɖo, eɖea zɔ bene nuka? Dzesi mawo nekpe ɖe mía ŋuti míatrɔ ɖe meka ŋuti o? Yesu ŋuti. Elabena dzesiawo ɖeɖe ko mesu be amegbetɔ nakpɔ agbe o. Mebe nuka? Dzesi, nukunu le ame ɖe ƒe agbe mea, mesu bena amea ne wòakpɔ agbe o. Mesu bena amegbetɔ ne wòakpɔ agbe o. Le esia ta Yesu Kristo le gbɔgblɔm na wo bena, Midze agbagba ɖe nuɖuɖu, midze agbagba ɖe nuka? Nuɖuɖu si anɔ anyi hena agbe mavɔ. Nuɖuɖu aɖe li, nane li yi ke míabe luʋɔ, míabe gbɔgbɔ le didim. Ete nyi ɖevi, ete nyi ame tsitsi, ete nyi e, sɔhɛ, ete nyi nyɔnu, pastɔ, e, hamefofo, e, hadzila, amea, ame sia ame le nuɖuɖu ɖe dim na eƒe luʋɔ. Eye va se ɖe esime ke míaƒe luʋɔ nakpɔ nuɖuɖu ma la, mate ŋu akpɔ ŋutifafa o. Va se ɖe esime ke wò luʋɔ nakpɔ dzidzeme ma, nakpɔ nuɖuɖu ma, wò gbɔgbɔ nakpɔ nuɖuɖu ma, màte ŋu akpɔ ŋutifafa o. Eye Yesu Kristo le gbɔgblɔm be, Midze agbagba ɖe nuɖuɖu si anɔ anyi hena agbe mavɔ. Nuɖuɖu aɖe li si ke Mawu alo Yesu di la tsɔ na mí. Eyae nye be tameɖoɖo nuka gbãtɔ na anyigba kple wò. Eyae nye be tameɖoɖo wɔ nuka gbãtɔ, nuɖuɖu yi ke na agbe. Elabe míekpɔe gbã be nuka koŋ agbe ne wòanɔ anyi ɖe, nukae hiã? Nuɖuɖu. Le esia ta Yesu Kristo le gbɔgbɔme ƒe akpa dzia, ele be ele gbɔgblɔm be ka o, midze agbagba Elabena nuɖuɖu aɖe li si ke anɔ anyi hena agbe mavɔ. Nuɖuɖu aɖe li si ke anɔ anyi hena agbe mavɔ. Eye nuɖuɖu ma ɖe le gbɔgbɔme ƒe akpa dzi aɖe. Ame kae nye nuɖuɖu ma? Yesu Kristo le ta adelia, le ta adelia be edzi yiyi mea, ele gbɔgblɔm na wo bena, Midze agbagba le nuɖuɖu yi ke nyi, si ke anɔ anyi ɖe agbe mavɔ me. Eye wotrɔ le ebiam be, Nu kae, nuɖuɖu kae, ao, le kpukpui míaxlẽ, míaxlẽ. Kpukpui blaeve-vɔ-enyilia gblɔ be, Tete wogblɔ bena, Míatrɔ xlẽ kpukpui blaeve-vɔ-adrelia be nuwuwu. Ebe, Midze agbagba, menye ɖe nuɖuɖu si gblẽna ta o, ke boŋ ɖe nuɖuɖu si anɔ anyi hena agbe mavɔ la ta. Esi Amegbetɔvi la lana mi, elabena nenem me la ŋu Fofo la de dzesi. Tete wogblɔ nɛ bena, Nu ka míaxɔ bena míawɔ Mawu ƒe dɔwo wɔwɔwo mahã? Yesu ɖo ŋu na wo gblɔ bena, Esiae nye Mawu ƒe dɔwɔwɔ la bena, miaxɔ ame si wòdɔ ɖa la dzi ase. Amen. Eye esime ke Yesu Kristo le to le gbɔgblɔm na wo bena, Wonedze agbagba. Egɔme nye be nuka? Edɔdeasi ɖe ku ɖe mía gbɔ. Edɔdeasi ɖe li mía dometɔ ɖe sia ɖe wòɖo la wɔ. Enye Mawu ƒe dɔ yi ke wòtsɔ de asi na mí. Ekema wose woti kpo dze nya ma dzi be, Fifia ke ne dɔ ɖe le míawɔa ɖe, gblɔe na mí. Nu kae nye dɔa ye míawɔ? Fia mí Mawu ƒe dɔ. Fia mí Mawu ƒe be dɔ yi ke míawɔ eye míakpɔ agbea. Eye Yesu Kristo le totom na wo bena, Edɔ yi ke Mawu di be miawɔa, ye nyi be nuka? Miaxɔ ame si wòdɔ ɖo ɖa. Ame si ke wòdɔ ɖo la. Eye Yesu Kristo le gbɔgblɔm na wo le kpukpui bla atɔ̃, e, bla at, e, blatɔ̃ vɔ atɔ̃lia me na wo bena, Enyee nye agbebolo la. Enyee nye agbebolo la. Afiae medi bena míanɔ te le, eye medo gbe ɖa be Mawu neƒo nu na míaƒe dziwo. Elabena le Kristo subɔsubɔ me, le Mawu subɔsubɔ mea, míeva ŋlɔna be ame yi ke nyi Yesu, eye nu yi ke ye wònye na mí. Le mɔzɔzɔa mea, míeva ŋlɔna bena ame aɖe le yi ke nye agbe be abolo. Egɔme nyi bena ne ame ma mele eɖum alo ne nuɖuɖu ma mele agbewò me o la, egɔme nyi ka? Mate ŋu anɔ agbea o. Mate ŋu anɔ agbea o. Eya le vevie ŋutɔ be nuka Kristotɔ be agbenɔnɔa nenɔ nuka? Nenɔ nenɔ Kristo Yesu dzi. Agbea kekeŋ ne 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 nenɔ centré, français wo be centré, nenɔ Kristo Yesu dzi. Emae he vovototo le Kristotɔ be agbe kpakple subɔsubɔ kpɔtiawo katã. Subɔsubɔ kpɔtiawo katã mea, womele nu ƒom tso agbe ŋuti o. Subɔsubɔ kpɔtiawo katã mea, womele nu ƒom tso xɔxɔ ŋuti o. Subɔsubɔ kpɔtiawo mea, womele nu ƒom tso agbenɔnɔ alo amegbetɔ be didi yi ke le eme ne wòakpɔ emevava alo wòakpɔ wòakpɔ gome le agbe me o. Yesu Kristo le gbɔgblɔm bena, Enyee nyi agbe, agbe bolo la, agbe bolo la. Yesu Kristo le gbɔgblɔm be eye nyi agbe bolo la. Eya le vevie ŋutɔ. Ele vevie. Le te ŋu anyi Kristotɔ yi ke ti vɔ, yi ke srɔ̃ gɔmedzenuwo. Vɔ gake ne mímenya wɔwɔ oa, míeva dona ɖe ame yi ke nyi agbenala gbɔ. Ne mímenya, mímenya wɔwɔ oa, míva dona le ame yi ke nana agbe míaƒe Kristo gbenɔnɔa. Ame yi ke nana nunyiamenu míaƒe Kristo gbenɔnɔa. Ame yi ke nana ŋusẽ míaƒe Kristo gbenɔnɔa. Ame yi ke na etometi, ame yi ke nyi tometi alo esɔ ke alo a, e, e, nuya, nu yi ke la na wòa wò Kristo gbenɔnɔ anyi Kristotɔ gbenɔnɔ yi ke aɖe vi. Yesu Kristo be nuka? Eye nyi agbebolo la. Agbebolo la. Le kpukpui blaatɔ̃ vɔ etɔ̃lia mea, ele gbɔgblɔm na wo bena, Tete Yesu gblɔ na wo bena, Vavã, vavã mele egblɔm na mi bena, ne menye ɖe mieɖu Amegbetɔvi la ƒe ŋutilã, eye mieno eƒe ʋu o la, ekema agbea ɖeke manɔ mia me o. Ame si ɖua nye ŋutilã eye wònoa nye ʋu la, agbe mavɔ le esi, eye enye la, mafɔe ɖe tsitre. Eye le kpukpui blaatɔ̃ vɔ adelia mea, egbɔgblɔ bena, Ame si ɖua nye ŋutilã eye wònoa nye ʋu la, enɔa menye eye nye hã menɔa eme. Nɔviwo, enu yi, enu yi ke le fia, ele vevie na míabe nyɔnyɔ le gbɔgbɔ me. Míabe nyɔnyɔ le gbɔgbɔ me. Mekae die míabe subɔsubɔa alo le míabe subɔsubɔa me, míabe subɔsubɔdɔwɔwɔ ŋuti ɖe, mekae di míabe tamesusuwo katã le o? Nu kae die míabe tamesusuwo katã le o? Nu kae nye míabe tamesusu, míabe subɔsubɔa be e, centre tometi o? Yesu Kristo le gbɔgblɔm bena, Ne ame aɖe meɖu nye ŋutilã eye wòno nye ʋu o la, ekema agbe mele eme o. Eye menyi zi ɖeka ko be nyae o. Ebe nuka ne ame aɖe me, míakpɔ be le français megbe la, yevuwo gbɔ la, wogblɔe le e, présent. Egɔme nyi be nuka? Enyi enu ɖe yi ke ayi edzi gbe sia gbe. Yesu ye nyi Kristo, enyi abolo gbe sia gbe be abolo. Gbe sia gbe be abolo. Le esia ta wògblɔ be nuka? Míɖo la dze agbagba bena míakpɔe gbɔ bena gbe sia gbe la aboloa nege ɖe fika? Míabe gbɔgbɔ kpakple míabe luʋɔ me. Míabe gbɔgbɔ. Le esia ta wògblɔ ame si ɖua nye nye ŋutilã eye wònoa, mikpɔ ale si ke vegbea gblɔe la, ame si ɖua nye ŋutilã Blaatɔ̃ vɔ adelia, ame si ɖua nye ŋutilã, menye ame si ɖu nye ŋutilã va yi o, ebe ame si ɖua nye ŋutilã ye wònoa nye ʋu la, agbe enɔa menye eye nye hã menɔ eme. Ɖeke aleke míaɖu abolo ma yi ke nyi Yesu? Aleke míaɖui ɖo? Ɖeke míaɖu Yesu yi ke nyi abolo la, ɖeke míaɖui ɖo? Míaƒe susuwo me ne wòanɔ kɔkɔm bena eyime ke Yesu Kristo nɔ nya yawo gblɔm ɖa, Enya yawo nyi nya sesẽ na yebe todzinɔlawo. Ame yiwo ke nɔ esem gbemagbe la, womese nya aɖeke nenem kpɔ o, be ame negblɔ bena woɖo la ɖu yibe ŋutilã hafi woakpɔ agbe. Vɔa ke to Mawu ƒe amenuveve mea, míawo míva se nu sugbɔ gɔme egbe. Eyi enya yawo la, wonyi nuka? Wonyi toɖodzinyawo na mí be míatrɔ va nu yi ke nyi enu yiwo ke le vevie gbɔ. Eye mele gbɔgblɔ, mele gblɔm na mí bena abolo la be ɖuɖu la, enyi ŋdi sia ŋdi ƒe abolo. Ŋdi sia ŋdi nyati yawoa wole vevie eye medi bena ne mía dometɔ ɖesiaɖe adzo yi aƒeme kpakple nane la, nelé fiya vevie. Eyae nyi gbedasi Mawu ƒe dɔ yi ke wòdi la wɔ le míaƒe agbe me. Ŋdi sia ŋdi ƒe abolo. Mawu le didim be ŋdi sia ŋdi la, Kristotɔ newɔ nuka? Kristotɔ neɖu nu. Kristotɔ neɖu nu ŋdi sia ŋdi be abolo. Yesu Kristo va be yeanyi nuka? Be yeanyi abolo na ame ka? Míaƒe luʋɔ kpakple míaƒe gbɔgbɔwo. Le esia ta ɖe, ŋdi sia ŋdi, ehiã be nuka? Kristotɔ ne nuka? Neɖu abolo la. Eye aleke wòaɖui o? Ye nyi le gododo me gbakple le yeƒe enya me. Egododo gbakple le yeƒe nya me ŋdi sia ŋdi. Eya nye Mawu ƒe enya yi ke, Mawu ƒe gbedeasi yi ke wòle tsɔtsɔm na mí tso yɔɖa gbe ke. Eye egale didi nam vevie bena mía dometɔ ɖe sia ɖe ne wòadzo gba kplii bena ɖe Kristo yi ke nye abolo, yi ke nye nuɖuɖu vavã yi ke hã nɔ anyi ɖe agbe mavɔ, yi ke ana agbe wò luʋɔ, yi ke di be yeana agbe amegbetɔ be luʋɔa ɖe, ele didim vevie be mía dometɔ ɖe sia ɖe nedo go gba kplii ŋdi sia ŋdi le yeƒe enya me. Eɖi ko abe vibeblenya ene vɔa enya ya enyi nya sesẽ, enyi nya gã yi ke Mawu di la gblɔ na mí le ŋdi ya. Ele bena mía dometɔ ɖe sia ɖe wòate ŋu akpɔ yebe nubabla, yebe vɔsa gbedodoɖa vɔsamlekpui, yebe gododo kpakple Mawu le ŋdi le fɔfɔ me bena ɖe ɖe yi gate le enu ɖum, ɖe yi ye yi luʋɔ gate le enu ɖum ŋdi sia ŋdi le kɔsiɖa mea? Ɖe nye luʋɔ gate le nu ɖuma? Ɖe nye abolo ma yi ke Yesu Kristo nyea ɖe, ne mea dzo le aƒeme le ŋdi mea ɖe, ɖe mete ŋu ɖua abolo ma? Ɖe nye luʋɔ te ŋu ɖi ƒo kpakple abolo ma? Ɖe nye gbɔgbɔ te ŋu ɖi ƒo kpakple abolo ma? Fi ke mele fifia ɖe, ɖe nye luʋɔ, nye gbɔgbɔ ɖi ƒo kpakple Kristo Yesua? Ne mele nenema o la, míatrɔ sugbɔ eye míawɔ subɔsubɔdɔ geɖe, vɔ gake míaƒe agbe mato vo sugbɔ le xexea me tɔwo gbɔ o. Elabe nu ka? Ame kae nye agbea? Yesue nye agbea. Yesu ye nye agbea. Nanewo dzɔna le hameawo me. Wogblɔna be, o, Kristotɔ ate ŋu awɔ nu ma. Ɖeke Kristotɔ anɔ ɛ. Elabe nu ka? Yesu ye nye agbe. Fi ke amea meɖi ƒogba kple agbe ma o la, nu kae wòawɔ? Nu yi ke le emea ye wòate ŋu aɖe to. Eya wlɛ ɖomahi ƒewo, ƒe, ƒe, ƒe wuietɔ̃ vɔ gakea, nu yi ke le emea eye ko wòate ŋu aɖe to. Vɔ gake ame yi ke ɖu agbe la eye wòɖi ƒo nɛa, nu kae wòana? Ana agbe. Afi sia afi yi ke wòayi la, awɔ nu ka? Awɔ nyuie. Eye agbe awɔ nu ka? Ayɔ dɔ ame yiwo ke agogoe. Biblia gblɔe na wogblɔ tso Paulo, wogblɔ tso Petro ŋuti be nuka? Ne woyi du ɖe, du ɖe me la, amewo va wɔna nuka? Wotsɔna wo takuvi tsɔ dana ɖe mekawo ŋuti o, tsɔ dana ɖe wo dzi, tsɔ va dana ɖe dɔnɔwo dzi eye nukae dzɔnɔ? Wokpɔna hayahaya. Nukae ta? Woɖɔ fũu kple nuka? Agbea. Woɖɔ fũu kple agbea. Woɖɔ fũu kple agbea. Mekae nyi agbe ma o? Yesu ye nyi agbe ma. Le esia ta, me ɖe sia ɖe ɖo ɖa, ɖo ɖa trɔ kpɔ yebe, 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 yebe edɔwuame alo yi ke agbea be dɔ le wu mí ɖo. Ne le fɔ le wò aba dzi ŋdi aɖe, ɖe Kristo Yesu yi ke nyi agbea be dɔ le mía wu ma? Míakpɔ ale yi ke Petro gblɔe na mí la le Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ. Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ ta ame evelia. Ele gbɔgblɔm na mí bena, Eye abe vidzĩewo ene la, Gbɔgbɔmenoti Tutugbã le kpukpui gbãtɔa me ele gbɔgblɔm be, Eya ta miɖe vɔ̃ɖinyenye katã kple aɖaŋu vɔ̃ katã kple alakpadada kple ŋuʋaʋã kple amenuzɔzɔ katã ɖa. Eye abe vidzẽwo ene la, gbɔgbɔmenoti timatɔ nadzro mi vevie, bene miatsi to eme hena xɔxɔ la. Gbɔgbɔmenoti timatɔe. Ebɔ nuka? Gbɔgbɔmenoti. Etsi yi ke gbɔgbɔ la, etsi yi ke tso agbe me, si ke etsi aɖeke metɔe o, yi ke gbɔgbɔ la ŋutɔ na o. Ebena nedzro mi vevie, nedzro mi vevie. Eyae nyi gbedodoɖa. Etsi ma nedzro mi vevie be nuka? Bena miati hena xɔxɔ. Ne wole titim le gbɔgbɔ me be nya gblɔm ma, edziedzia wogblɔna be o, nuka tae mi mele titim o? Nuka tae hamea mele titim? Nuka? Ele vevie bena ame sia ame nebia Kristotɔ ɖe sia ɖe le vevietɔ mía Kristotɔ yiwo ke mítrɔ dzime medidi o. Eya gblɔ na ɖokuiwò bena, Tinoti aɖe ɖe wòle dzroem vevie ma? Ɖekee mele tinoti etimatɔe ya ŋuti dɔ wɔm ɖo? Ɖe mele enoma? Ɖe wòle dzroema? Ɖe nye agbe, nye gbe sia gbe ƒe agbe le ɖem fiam bena etinoti aɖe, gbɔgbɔme, Biblia be gbɔgbɔme tinoti, gbɔgbɔme tinoti, eya ɖeka koe ate ŋu ana ame awɔ nuka? Atsi. Gbedodoɖa le vevie ŋutɔ. Vɔ gake eya manɔ emea, titim ɖeke mele gbɔgbɔme kpa dzi o. Ame ate ŋu anɔ hamea me ƒe blave, vɔ gake ne atsi le gbɔgbɔ me, ne wobe ame aɖe tsi le gbɔgbɔ me, ewɔ nuka? Nu yi ke wòɖo la wɔ alo aɖeke yi wòɖo la ɖo la ɖo la ɖo la opere alo la ɖe zɔ ɖoa, alo viɖe yi ke wòɖo la ɖe na Yesu Kristo be hamea le nuka? Le gbɔgbɔme kpa dzi la, ele wɔm elabe nuka? Etsi. Eye Mawu ƒe zɔɖeɖe blibo la katã ele dɔ wɔm le amea me. Mawu ƒe zɔɖeɖe, elabena nuka? Mawu wɔ nuɔ ɖoƒe ɖe ŋuti. Míekpɔ ɖeviwo la, ƒe e, letri adelia, ela tɔ tata. Ne ewɔ eƒe ɖeka yina la, ela zɔ. Ƒe eve, ƒe eve kple afã la, la tɔ nuƒoƒo. Ƒe etɔ̃ la, eƒoa nu nyuie vivivivi. Míkpɔ bena etɔna nu yiwo ke mewɔna tsã oa, ela nɔ wɔm. Ka míkpɔ be le ŋutilã kpa dzi la, titi le vavam, titi le vavam, titi le vavam, titi le vavam. Kristotɔ yi ke mele nu ɖum, yi ke mele abolo gbagbe la ɖum na ye ŋutɔ ɖokui etimatɔe, gbɔgbɔ kɔkɔe be nufiafia yi ke wòdi la fiɛ, yi ke wòdi la gbɔgbɔ kɔkɔe be amekpɔkplɔ be tutu ɖo, gbɔgbɔ kɔkɔe be dɔwɔwɔ yi ke wòdi la wɔ le yeƒe agbe me le gbe sia gbe kpa dzi la, ne mí mede asi dɔ ma me oa, titia aɖe fu. Titia aɖe fu. Ale ate va ase ɖoƒe aɖe. Ame aɖewo tina kaka va sena ɖoƒe aɖe ko vɔ. Egɔme nyi nuka? Nu yi ke na wòti la, fifia eyi ke míva ti koa, míva ŋlɔna be nɛ. Gaɖomewoa, mítɔa edzi nyuie, vɔ gake ne míva ti ɖo ɖoƒe aɖe koa, mínɔna te. Mínɔna te. Gbɔgbɔme nuɖuɖua, eye ate ŋu ana amegbetɔ ati. Mawunyagblɔla gã aɖe nɔ anyi woyɔna be George Miller. Míabe mía dometɔ yiwo ke nyi ame tsitsiwo le mía domea wodze sii. Ewɔ dɔ geɖe le e, edɔ, edɔ, edɔkpa dzi alo na amewo axɔ Yesu atu tsɔtsi. Eye nɔ gbɔgblɔm be eyi me ke yi trɔ dzimea, nyateƒe ɖe le yi menya o. Enye mawunya be vevienyenye na titi, Kristotɔ be titi. Enye be ŋkɔ, eyi me ke wòtrɔ dzime la, amewo ŋlɔna, pastɔwo woabe gamea, wola xlẽ, wola ŋlɔ mawunya. Pastɔ ɖeka la nɔ ɖomahi Lome be nuto me. Esia ta mate yi tsɔtsiawo katã me o. Ta woaŋlɔ mawunya atsɔ ɖo ɖa hameawo. Enya mawoe woawo xlẽna. Mawunya mawoa yi woawo xlẽna. Eye womekpɔ ɖo e, ŋɔŋlɔawo mekpɔ bɔ abe ale yi ke míawo míeɖo ŋɔŋlɔawoe egbe ene o. Vɔa eyi me ke wòva do dzesi be, ah, nu yi ke hiã na yi be titia, eyi me ke wòva de asi enya me, enya nono me, wòva de asi enya ɖuɖu me le gbe sia gbe kpa dzi la, egblɔ bena, eya nyi e, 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 enu yi ke nyi erreur alo leke woagblɔe, vodada gãtɔ wu yi ke woate ŋu awɔ le Kristotɔ be gɔme, Kristotɔ be agbe be gɔmedzedze ye nyi be nuka? Womatsɔ enya timatɔe atsɔ awɔ nuka? Anyi ame o. Be nuka? Eyae ana titi wu nuka? Wu enya bubu aɖeke, wu agbalẽ bubu aɖeke, wu mawunya bubu aɖeke. Mawu ƒe Nya yi ke le Biblia me yi ke Gbɔgbɔ Kɔkɔe fia, etsi yi ke Gbɔgbɔ Kɔkɔe na wò, enyinotsi yi ke Gbɔgbɔ Kɔkɔe na wò, eyae ate ŋu ana Kristotɔ atsi. Kristotɔ atsi. Eye wòle gbɔgblɔm bena, eyi me ke yi de asi enya yi ŋutɔ yi, yi, yi de asi enya me, yi kpɔ bena enu kpɔtiawo katã yi ke yi wɔ va yia, yi gu ɣeyiɣi geɖe. Egbe mea, míabe kaƒomɔwo, WhatsApp kple etɔwo, mawunyawo sugbɔ. Enuɖuɖuawo sugbɔ. Eye míeɖo nuka? Ekaƒomɔ, internet. Eye míate ŋu ayi internet dzi ase mawunyawo tso pastɔ ya ɖeke gbɔ, ase mawunya ya tso Mawu ƒe amesiamina ya ɖeke gbɔ, ase mawunya ya tso ame ya ɖeke tsã gbɔ. Eye míate ŋu atsɛe ɖe du. Vɔ gake le ema katã mea ɖe, nukae ate ŋu ana titi? Gaɖoŋua, eva va na ame be míŋlɔna be gbɔgbɔ kɔkɔe be nufiafia ŋutɔ le Biblia me. Míŋlɔna be saa. Mawu neve mía nu. Mawu neve mía nu bena míaɖɔ míabe gbe sia gbe nuɖuɖu le nya me ɖo le Yesu be ŋkɔ me. Eyae nyi enya yi ke nu, nu vevie yi ke medi bena míaxɔ koŋgbɔe míadzo. Eye ɖeke míaɖui ɖo? Mígblɔ be le ŋdi sia ŋdi, ŋdi sia ŋdi, kpakple nuka? Kafukafu kpakple dzidzɔ. Míaxlẽ Psalomowo, Psalomowo blaade-vɔ-etɔ̃ kpukpui evelia. Ele gbɔgblɔ na mí bena, Elabena wò amenuveve nyo nu, nyo wu agbe, eye nuyiwo akafu wò, eye nye nuyiwo akafu wò. Ekema Makafu wò le nye agbe me katã, eye Mawu nye, nye as, nye asiwo, nye asiwo, matsɔ nye asiwo ɖe dzi le wò ŋkɔ me. Nye luʋɔ aɖi ƒo abe ale si woɖua ami kple lãmi ene, eye nye nu a, nye nu atsɔ aseyetsonuyiwo akafu wò. Amen. Matsɔ aseyetsonuyiwo akafu wò. Le kpukpui gbãtɔ me la, Salomo kpala le gbɔgblɔm ne míekpɔ français me, français yovo be nia me, egblɔ be nuka? Mawu nye, le ŋdi kaba la, mele diwò. Nye luʋɔ le diwò vevie le ŋdi kaba. Elabe nuka? Wò amenuveve nyo wu agbe. Wò amenuveve nyo wu agbe. Ele vevie bena le ŋdi kpadi la, míakafu Mawu eye míatsɔ míabe luʋɔ be didiwo katã awɔ nuka? Atsɔ do ɖe eƒe ŋkume. Eye ne míewɔ nene ɖe ka, nuka? Míatsɔ míabe luʋɔ, ebe nye luʋɔ aɖi ƒo. Nye luʋɔ aɖi ƒo abe alesi woɖua ami kple lãmi ene. Hafi míadzo le míaƒe aƒewo me ŋdiwo me ɖe, ɖe míaƒe luʋɔ ɖia ƒo kpakple Mawu ƒe dɔmenyonyoa? Ele vevie be nàtsɔ Mawu ƒe dɔmenyonyo awɔ nuka? Atsɔ ɖi ƒo na ɖokuiwò. Nàtsɔ Mawu ƒe dɔmenyonyo aɖi ƒo na ɖokuiwò. Mebia tso mía dometɔ ɖe sia ɖe be wòadoe kpɔ. Tsɔ Mawu ƒe dɔmenyonyo atsɔ aɖi ƒo na ɖokuiwò. Ebe nuka? Wò amenuveve nyo wu agbe. Wò amenuveve nyo wu agbe. Wò dɔmenyonyo sɔ gbɔ na mí. Wò amenuveve nyo wu agbe. Esiawo nye enya yiwo ke míatsɔ aɖi ƒo na mía luʋɔwo. Ele vevie be ame sia ame nekpɔe gbɔ bena yibe luʋɔ ɖi ƒo. Ne menye nenema oa, edɔwɔame yi ke anɔ wò luʋɔ mea, la tsɔ de mɔ ɖewo dzi yi ke menye Mawu ƒe mɔwo dzi o. Vɔ gake ne wò luʋɔ ɖi ƒo ɖe, ne luʋɔ dze eme, wò luʋɔ kpɔ dzidzeme ne nèdo yi dua mea, agbe yi ke le mewòa, nàte ŋu amee. Eye agbe ma ye xexea me hiã. Xexea me mehiã nu bubu aɖeke le mía me tsɔ wu Kristo Yesu ƒe agbe. Kristo Yesu yi ke nyi abolo la, Kristo Yesu yi ke nye agbenala la. Xexea me mehiã nu bubu aɖeke tso mía gbɔ wu eya ɖeɖe ko o. Mawu neyra mí geɖe. Neyra míabe to sẽŋuwo le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Fofo, míeda akpe na wò. Míedo wò ɖe dzi elabe nègaƒo nu na mí eye nèɖo ŋku nu yiwo ke le vevie. Nègaƒo nu na mí eye nètsɔ agbe la tsɔ de ŋkume na mí. Nèbe nètsɔ eku kpakple agbe vɔ le xlɔ̃ nu mí be míatia agbe kpa dzi. Míedo gbe ɖa, Fofo, be nàʋu míaƒe ŋkuwo, nàna míatrɔ de míawɔ ɖoɖo le míaƒe agbewo me bena míazɔ le enya yi ke nègblɔ na mí la dzi. Míedo gbe ɖa le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Amen. Yra mí geɖe.